Við höldum þá áfram með CSS í dag og förum núna yfir letur og liti. Ég minni ykkur á að mjúta ef einhver ekki að því. Og letur svona grunnurinn í því náttúrulega þegar við erum að birta ykkur texta að láta hlutina líta vel út og vera læsilega. Og þar spila leturgerðir stóru rullu. En það í raun leturgerðin eða fonturinn eða letrið. Þetta segir hvaða hönnun og letri við ætlum að nota til að birta texta. Og það náttúrulega til mjög margar mismunandi hannanir á letri og þær eru alls konar, en þær falla innan ákveðna hópa og CSS hefur aðgang á svona almennum leturgerðum. Og síðan höfum við eitthvað sem kallað veföruggar leturgerðir og þær eru veföruggar af því að þær eru bara aðgengilegar á öllum tækjum, á öllum símum og öllum stýrikerfum og við getum notað þær og vitum í raun að þær verða alltaf til staðar. Svo höfum við ofan það möguleikann á því að sækja okkar eigin leturgerðir og bæta inn í vefinn. En þessar almennu leturgerðir eru serif, sans serif, cursive, monospace og fantasy. En við notum mest serif og sans serif og ég ætla ekki að fara neitt í svona typografíu pælingarna þarna bakvið, en þær eru hægt að fara mjög djúpt í þær og ég mæli með ef ykkur fyrst áhugavert að skoða hvernig letur kemur fram, þá það finnst mér mjög skemmtileg hola að fara hún í. En síðan höfum við þessar veföruggu leturgerðir og þar til dæmis höfum við Times New Roman fyrir serif típu og Georgia fyrir serif típu. Þetta er sans serif fyrirgeðu, það vill þessu Arial þetta er serif, já, sem sans serif og Verdana sem líka sans serif og Courier New sem monospace og ef við skoðum þá hvernig þær líta út þá sjáum við í rauninni þessar serif típur þannig að við sjáum, ef við förum zoomum svolítið inn þá sjáum við í rauninni þessar rendur sem eru svona, gefa þessu svona svolítið flúr á leturgerðina. Það eru svona aðeins meira svona að sýna sig á meðan að sans serif eru í raun alveg bara svona hreinar og beinar. Svo eru cursive, eru svona, já, stundum þær notaðar sem svona ennþá meira flúraðari útgáfur af einhverju leti. Monospace eru þannig að hver einasti stafur jafn stór, tekur jafn mikið pláss og það til dæmis allt letur sem í ritlunum sem við notum. Yfirleitt, ef við erum ekki með það, þá verður mjög skrítið að horfa og sjá hvernig línurnar passa saman. Og þetta til dæmis það sem við notum ef við erum með kóðadæmi eða eitthvað svoleiðis. Fantasy er síðan eitthvað svona bara eitthvað svolítið bla. Og síðan fáum við svona þessar mismunandi leturgerðir eins og Times New Roman og Georgia, Arial, Verdana, Courier New. Og síðan getum við séð að þetta font family sem skilgreinir hver leturgerðin er. En það er font family sem segir hvaða leturfjölskyldu við viljum vera að nota til þess að birta og þar getum við ekki bara skilgreint eina leturgerð heldur eins margar og við viljum og þá í röð og þá röðin fyrsta font family sem við viljum þá fyrst í röðinni og ef að vafrinn eða tæki sem að reyna að birta vefinn okkar hefur ekki aðgang eða veit ekki hvaða leturgerð þetta þá munir við bara halda áfram að fara niður listan. Þannig að það sem við getum gert er að búa til lista af leturgerðum sem eru í svona öryggisröð eða svona. Þannig ef við erum með Helvetica sem að margir segja að sé fallega útgáfan af Arial og til staðar til dæmis í iOS og Mac þá notum við hana, annars notum við Arial og ef Arial einhver hluta vegna ekki til þá notum við sans serif sem þá í raun almenna systemútgáfan í viðeigandi tæki sem sýnir okkur sans serif leturgerð. Og við ættum í raun alltaf að enda á svona veföruggri leturgerð bara sem í raun það fallbacka að ef eitthvað kemur upp á þá allavega getum við birt letrið í þeirri típu eða þeirri fjölskyldu sem við viljum nota. Síðan koma slatti af öðrum font eigendum sem við getum notað til að breyta því hvernig letrið okkar birt. Til dæmis font style sem segir hvort við séum með italic
sjálfgefnagildið normal, þannig að það er bara letrið okkar er eðlilegt, annars getur það verið italic, skásett að einhverju leyti. Svo getum við sagt font variant og þar getum við sett ýmsar breytur á leturgerðina, til dæmis eins og setja letrið í small caps, að þá erum við ekki með letrið okkar í raun lágstöfum, heldur við með það í hástöfum sem er búið að minnka í að vera stórir og lágstafir, og þetta er í raun ekki stutt af öllum leturgerðum og það þarf í raun að hafa hannað þetta ákveðið. Þannig að leturgerðir eru þannig að það eru hannaðar af einhverjum leturhönnuðum sem teiknaðar upp og nota til þess þannig gerð forrit, þar sem er í raun bara farið yfir og skilgreint bara nákvæmlega hvaða stafi og útfærslur á þeim eru til staðar. Til dæmis eru ekki alla leturgerðir með alla stuðning við flesta svona latneska Unicode stafi, þannig að við getum fengið leturgerðir sem hafa bara ekki stuðning við íslenska stafi eða einhverja aðra stafi, þannig að það þarf alltaf að hafa það í huga þegar maður er að velja þá. Síðan er talað um þyngd á letri þegar að vera að tala um þetta sem við köllum yfirleitt að feitletra eða bolda letur, þannig að þá er talað um að 700 sé yfirleitt kallað bold, svo getum við verið með 600 sem er stundum kallað semi-bold, 500 sem er kallað stundum regular, stundum er 400 regular, svo er 300 sem er kallað light, þá er bara letrið okkar grennra og grennra, og svo getum við haft það svona ultra bold sem er kannski 800 eða 900, og þetta er í raun allt kemur til með bara hvað var letrið, hvernig var það hannað. Síðan sem við höfum skoðað, þá er font size setur stærðin á letrinu og line height setur hæð á línu, þess að línuna sem letrið setur á, sem hlutfall af leturstærð, og þetta er skilgreint án einingar. Þannig að þetta er eins og þegar við erum í Word eða í einhverju ritvinnsluforriti og setjum line heightið okkar sem 1,5, þá setjum við að samaskapi line height 1,5 og fáum þá línu sem er 150% af leturstærðinni og letrið liggur í raun miðjað lárétt þar innan línunar. Síðan getum við sett þetta saman í shorthand, þar sem við getum nota bara font, og þá getum við sett stílinn, variantinn, þyngdina, stærðina, lineheitið og family. Þannig að þá verður þetta svona svolítið langt og mikið og er svona, ég hallast frekar að þeir nota bara ekki shorthand, þetta nota bara font family, font size, en þetta er þessi möguleiki. Síðan gerist það fyrir nokkrum árum sem núna, mörgum árum reyndar, að það kom stuðningur við þetta þessa reglu hérna, font face, þar sem að leyfi okkur að sækja aðrar leturgerðir en þessar VF-öruggu leturgerðir og nota þær. En áður en það kom til, þá voru í raun bara vefurinn var aðalega bara Arial eða Times New Roman og Georgia og þetta. Og ef að fólk vildi birta eitthvað annað, eitthvað flókið, þá var fólk farið að koma með alls konar hack í aðferðir, til dæmis eins og nota flash til þess að birta leturgerðir sem maður vildi geta sýnt, eða bara hafa myndir og búa jafnvel dýnamíst til myndir fyrir fyrirsagnir og svona. En blessunarlega er því lokið og nú notum við font face og sækjum þá leturgerðina og vistum hana einhvers staðar á vefnum okkar og gerum hana aðgengilega notendum. Þá þurfum við mismunandi form fyrir mismunandi vafra, en þetta er alltaf vafrar er alltaf að vera betri og betri í að birta og vera svona einsleitir. Núna er formatið WOF2 er svona mest notað, en við þurfum ennþá að vera með einhver fallback fyrir einhverja vafra. Síðan getum við líka notað þjónustur sem að leyfa okkur bara að sækja ákveðin letur, hýsa þau sjálf, eins og til dæmis fontskorel, þá getum við downloadað ókeypis leturgerðin, eða nota bara hýsingu í skýinu, eins og Google Fonts býður upp á. Og svo notum við fallback á eitthvað letur, þá til dæmis notum við eitthvað eins og Georgia ef við erum að nota einhverja serif-týpur eða hugsanlega einhverjar aðrar leturgerðir sem við vitum að er möguleiki séu til staðar á tölvunni. Til dæmis á Windows tölvum og MacOS tölvum eru mun fleiri leturgerðir til, en það er ekki öruggt að það séu allar, þannig að það er hægt að búa til rosalega langa og flókna lista af leturum sem við viljum birta. En að þegar síðan er komið núna eigindi sem heitir Font Display sem að segja til hvernig eigi að vinna með letrið. Og Font Display segir þá hvað gerist
ef það ekki búið að sækja letrið mitt? Á ég að birta fallback letur og skipta síðan yfir leturgerðinu þegar hún kemur? Á ég að bíða eftir leturgerðinni? Eða á ég bara gefa örstuttan tíma og birta ef leturgerðin komin inn á þess tíma, annars nota fallback. Og þetta er þá gert til þess að hámarka læsileika og stytta tíman frá því að við sjáum í raun eitthvað letur sem við getum byrjað að lesa, en ekki vera að bíða eftir því að fá réttu leturgerðina. Þannig ef þið hefur lent í því til dæmis að sjá vef sem er bara alveg hvítur, hugsað með einhverjum undirstrikum og einhverjum svona birtingarmyndum á skjánum sem er eitthvað svona lítið skringil út og svo allt dettur allt letriðinn, þá að vera í raun að bíða eftir leturgerðinni áður en að letrið var birt. Og þetta getur kannski tekið 1-2 sekúndur sem að þýðir að maður horfir á blank skjá þangað til, sem er ekki besta notandaupplifunin. En svona skilgreinum við að við viljum sækja leturgerð hérna sem heitir Roboto, við viljum skilgreina fyrir normal, við viljum skilgreina fyrir normal stílinn sem er þá ekki italic og fyrir 400 þyngd, og svo segjum við hvar er slóð á leturgerðina og í hvaða formati er leturgerðin. Þannig að með því að gera þetta þá getum við sagt font family Roboto fyrir normal, fyrir 400 weight á einhver element í vefnum okkar. En það sem að gerist hérna er í raun að það er aðeins hægt að birta Roboto í normal í 400 þyngd. Þannig að ef við reynum að nota hérna feitletrun eða italics, þá munum við ekki fá rétta birtingu á italic Roboto eða rétta birtingu á hérna bolduðu Roboto, af því að þetta er það eina sem við sækjum. Við þurfum að sækja fyrir italic, sérstaklega Roboto, til þess að fá það hannaða letur. En það sem að vafrinn mun annars gera er að búa til svona faux italic og faux bold, þar sem að vafrinn bara tekur stafina og hallar þeim bara einhver ákveðna gráður, bara hallar þeim í 20 gráður. Og fyrir font weight sem á að vera bold, þá bara bætir hann 2 pixlum uniformly í kringum alla stafina, sem að lítur alls ekki jafn vel út og rétt leturgerð gerir. Sem þýðir að þegar við förum til þess á Google Fonts og við veljum hérna eins og Roboto, og þá sjáum við hérna alla mismunandi stílana. Þannig að við sjáum thin sem er 100 weight, thin 100 weight sem er italic, light 300 italic. Þannig að ef við ætlum að vera með hönnun sem að myndi nota alla þessa hérna vafra, þá myndum við þurfa að sækja alla þessa stíla. Og þá, það sem að gerist er í raun að við fáum, sækjum hérna getum við fengið slóð yfir á Google Fonts sem að leyfir okkur að fá þetta. En við erum líka að fara að vera með mjög mikið sem þarf að sækja. Og nú einhvern tíma sem að maður fekk svona viðvörun að þetta væri nú heldur mikið sem maður væri að fara að sækja. En ef við þá skoðum hvað Google er að senda okkur, þá er í raun Google að senda okkur bara hérna að þetta er Roboto, italic 100, font display er swap og segir hérna hér á að sækja leturgerðina í WOFF2 og hérna er fyrir Unicode rinn sem segir í raun bara þetta minnkar það bil á stöfum sem við ætlum að sækja. En þá þurfum við ekkert að hugsa þetta. Við getum bara að byrja að nota stafina eða leturgerðina og ekkert mál. Þurfum bara að setja þetta hérna í HTML-ið hjá okkur, eins og segir hérna into the head of your HTML, og síðan getum við notað þetta þá til þess að specifya að við viljum nota Roboto. Síðan hérna þá getum við sótt þetta og þá þurfum við að sjá að hýsa þetta sjálf á vefnum okkar. Þá getum við skoða hérna og séð sama. Þetta eru í raun regular, italic, semi-bold, italic og svo framvegis. En núna nýlega er í raun búið að koma inn og gera aðgengilega í bara flestum vefrum og flestum stýrikerfum í dag, þó ekki öllum, tækni sem heitir variable fonts, sem losar okkar undan þessari kvöð, sem segir þá að letrið þegar það er búið til er í raun settur þannig að það eru breytur sem við getum stjórnað og það eru þá annarkvort boolean breytur sem eru annarkvort af eða á eða á einhverju discrete
bili eða bara einhverju línulegu bili, þá getum við sendt þessar breytur í gegnum CSS í letrið og látið þá letrið birtast öðruvísi. Þannig að við erum kannski með aðeins stærra letur, en á sama skapi þá getum við breytt þyngdinni á letrinu frá jafnvel bara 100 upp í 999 án þess að þurfa að sækja margar leturgerðir. Þannig að við fáum í raun mun meiri stjórn yfir leturgerðinni. Það var hérna bara svona til að sýna hvernig þetta kemur, að þetta er í raun mikil breyting frá því hvað var áður. Þannig að þá getum við séð hérna þar sem við erum með þyngdina og þá sendum við hérna, það er aðeins öðruvísi, við notum ekki bold, heldur þurfum að senda breytuna inn í letrið og þá getum við verið með letur sem er alveg frá því að vera mjög sem sagt ekki hérna feilletrað yfir að vera mjög feilletrað. Og svo opnar þetta líka á aðra svona hérna víddir á letrinu, eins og við getum breytt í hversu breytt það er eða ekki, hversu italig, hvort það sé italig ekki, þannig að hérna þetta er bara breyta 0 eða 1 og hversu mikið slantið er, hversu mikið það hallar og hversu mikil optical size er, sem er hversu breytt og þetta er einhver skilgreining sem er, og hversu mikið greitið er, sem er aftur einhver svona typografíu pæling. Þannig að með öllum þessum breytum og öllum þessum skölum þá erum við kannski búin að fá letur þar sem við erum með bara þúsundir eða ekki 20.000 eða 100.000 permutationum af letrinu og svo getum við líka animata þetta, þannig að við getum verið með letur sem er að bregðast við og gera eitthvað þegar að hérna síðan er að breytast. Og hún gaman að segja frá því að fikk að vinna vefinn fyrir Ólaf Arnalds með félagi mínum, ég reyndi að gera sem minnst í þessu en félagi mín gera sem mest. Þá er hérna þess að verið að nota variable fonts til þess að birta og auka typografíuna. Þetta er mjög einföld síða en typografían lætur hana svolítið lifna svolítið við. Þannig að þetta er verið að animata letrið yfir í það að vera ekki svona útteykt eftir því sem við skrollum síðuna til hliðar. En typografía getur verið mjög skemmtileg og sérstaklega með variable leturgerð. En síðan getum við líka átt við texta sem texta í heild sinni, ekki bara beint við letrið. Þá erum við með texta eigindi. Text transform er þá til dæmis til þess að stýra því hvort texti sé í hástöfum, lágstöfum eða kapitalisarar, þannig að fyrsti stafurinn sé eftir enskum reglum. Þannig að við erum með texta og við viljum að hann birtist, allar fyrirsagnir birtist allar í hástöfum. Þá þurfum við ekki að skrifa allan textun okkar í fyrirsögnunum sem hástafi, heldur getum við bara einfaldlega sagt text transform uppercase og þá mun texti sem er skrifað bara hvernig sem er birtast í hástöfum. Þannig að þá þurfum við og ættum ekki að skrifa textun okkar í CSS í öllum hástöfum, í öllum lágstöfum eftir hvernig við viljum birta. Síðan getum við stýrt í hvernig strikað er í gegnum textan, hvort það sé yfir hann, í miðjun á honum eða undir hann. Letter spacing, þá fyrir við að eiga við það hversu mikið pláss er á milli stafa og þannig getum við dregið eða ýtt í sundur letrinu. Síðan getum við sett skugga á letur og þá er það bæði á X og Y-ás og svo er hversu mikið við erum að blura eða hversu harður eða mjúkur skugginn er og á hvaða lit. Og þessar hérna upplýsingar, bæði hérna letter spacing, line height, font size, þetta oft þegar við fáum hönnun frá hönnuði þá er þetta ekki bara eitthvað sem er á handahófi skilgreinda hönnuði, heldur er búið að leggja pæling í það og skilgreina hvernig letrið á að vera, allt frá því hvernig fyrirsagnir eru og niður í að hvernig leturgerðirnar eru. Og þá er það oft að maður heldur að maður sé þetta rétt en það er alltaf borgað sig að tví ef ekki þrí tjekka að maður sé að gera allt rétt, sérstaklega hvort það sé eitthvað smá letter spacing í gangi eða hvort að línurnar okkar séu of stórar eða ekki og þá hvað gerist þegar texti sem á að vera í einni línu hérna er í einni línu í hönnuninni, dettur í 2 línur, er of mikið eða of lítið pláss á milli og þetta er alltaf best að gera í samtali við hönnuðinn. Þannig að letur í hönnun er mikilvægt, þannig að við þurfum
trýta það sem slíkt. En síðan getum við líka átt við að hvernig við birtum textan enn frekar með eins og columns, þar sem við getum búið til svona eins og í svona dagblaða útlit, þar sem við segjum hér er eitthvað ákveðið mikil texti, ég vil að þessi texti sé í svona mörgum dálkum með svona miklu plássi á milli og hugsanlega einhverjum línum eða eitthvað svoleiðis til þess að aðskilja. Þannig að þá getum við sagt að bara einhver texti sé bara látum vafran að skipta honum upp í columns. Þetta er ekki fullkomið, við missum í raun ákveðið valdi yfir því hvernig textun okkar birtist, en að sama skapi þá þurfum við ekki að útfæra reiknirit sem að segja til og raðar texta í dálka sem er flóknara en það hljómar. Og síðan að lokum svona með það þegar við erum að eiga við texta, þá getum við átt við prent útlitið, þannig að ef einhver tekur vefinn okkar og okkur að prenta hann sem gerist, þá getum við sagt með reglu hvernig á prentaði textun okkar að líta út. Þá getum við til dæmis fjarlægt fótinn eða einhvern part úr navigationinu sem er óþarfi. Við getum minnkað bil eða aukið bil eða gert eitthvað. Þess að bara passa upp á að það prentist ekki. Ef þið hefur lent í að prenta út einhvern vef og þið fáið allt í einu 20 blaðsíður þegar eins og þið þurfti voru 2 blaðsíður. En svo er bara eitthvað fótur sem er einhvern veginn skiptist skringilega á milli restina af síðunum. Og líka ef myndir, við getum sagt myndir eiga ekki að prentast á milli síðuna. Þá getum við annarkvæmt sagt svona media print á linkrel sem segir þá í raun þetta hérna er prent stílsniðið mitt, eða við getum sagt at media print og þá í raun munu þessar hérna sé þessar skilgreiningar taka til þegar og ef síðan okkar er prentuð en annars ekki. Þannig hérna getum við sagt reyndu að forðast að prenta myndir yfir page break, þannig að þú fáir ekki efri partinn af myndinu á einni síðu og neðri partinn á næstu síðu. En samt mun avoid mun þá gera það verkum að það mun ekki reyna að þú veist, ef myndin er það stór og hún verður að fara 2 síður, þá verður hún að fara 2 síður og svo framvegis. Þannig að ef við skoðum dæmi það hvernig letur getur birst, minnkum þetta aftur hérna, þá erum við hérna með eitthvað letur, við erum með eitthvað letur sem liggur hérna til hliðar, við erum með hérna staf á fyrstu línu sem að þetta verður að kannast aðeins við, þar sem við erum að búa til svona drop cap á einhverju leyti hérna og svo stækka fyrstu línuna. Þannig ef við skoðum þetta, þá sjáum við að í herpi erum við með stíla hérna og það erum við sem sagt að sækja frá Google leturgerðina Merriweather og Roboto og síðan notum við Merriweather eða Georgia ef hún er ekki til staðar. Þannig ef við refreshum síðuna þá sjáum við að textin hoppar aðeins og það er í raun þetta display að kikka inn, þannig að display swap sem segir notaðu birtu textunum leið og hægt er, en leið og þú færð alvöru leturgerðina þá skiptir það henni út. Þannig að þá fáið þetta flash þarna, en að sama skapi ef við værum lengur að sækja þetta þá myndum við við myndum slow 3G þá hermum við eftir hægri tengingu. Þá erum við að sjá þetta núna í Georgia og þá erum við núna að sækja leturgerðina einhvers staðar hérna sem er í gangi. Sem er bara komin, já, og þá birtist hún þegar hún er komin. En síðan erum við með stílana hérna, þar sem við erum að segja max width hérna á þessu er 55 EM og þá er oft miðað við hvað eru margar línur eða hvað eru margir stafir per línu sem er læsilegast og það eru rannsóknir sem sýna fram á að það er eitthvað í kringum 55 til 65. En síðan notum við columns og ef þeir eru ekki studdir þá myndir textin bara birtast í einni röð niður. En við erum með columns sem eru 3 columns, hver column er að vera 14 EM og það er að vera 2 EM þar á milli og svo að vera lína hérna á milli allra dálka. Síðan erum við með aðra leturgerð fyrir Roboto og svo sjáum við hérna að það er eitthvað at support sem við skoðum eftir og þar eru önnur og nýlegri möguleiki til þess að skilgreina það hvernig texti er birtur, að hann er birtur með writing mode vertical left to right, þannig að hann er lóðréttur frá vinstri til hægri. Þannig að ef við tökum þetta í burtu þá sjáum við að hann birtist svona
og svo erum við float hérna sem þýðir þá að þessi skilgreining hérna uppi segir ef að þetta til staðar þá floatum við til vinstri og setjum writing mode, annars í raun birtingin bara hann senteraður. Þannig að þá getum við stýrt því, svona lítur þetta út, en ef við höfum stuðning við hitt þá lítur þetta svona út. Og síðan sjáum við hérna alls konar eins og strike through, italics, og svo einhvers staðar hérna mjög lítið boldaður texti. Sjáum við inspektum hérna, sjáum hérna sem sagt feitletraður texti, en hann sem sagt í 700, en við erum ekki að sækja leturgerðina, þannig að það ekkert mjög augljóst að þetta sé feitletrað, þannig að við förum hérna í þetta dæmi og við setjum þessa línu inn, þá sjáum við munin hérna. Hérna núna sækjum við leturgerðina með weight at 700 hérna og sjáum í raun að þetta feitletraður texti. En síðan þegar maður fer að hugsa typografíu alveg djúpt í það og jafnvel að vinna með eitthvað svona eins og þetta alltaf kemur frá físískri prentun, þar sem við erum í raun að taka texta og við erum að leggja hann út, menn eins og þetta kom frá hérna movable type, þar sem við varst að taka hvert einasta staf og setja hann í sinn dálk og prenta þetta og það var allt í línum. Þannig að hérna í raun verið að vinna með svona baseline og vertical rhythma og við erum þá með svona þetta vertical rhythma grid hérna fyrir aftan sem passar upp á það að alla línur þær eru akkurat margfeldi af baseline-inu. Þannig að þá erum við að nota grid hérna sem við sjáum hvað þetta er. Þetta er eitthvað óskiljandi, hvað í gangi hérna. Skoðum þetta betur eftir. En hérna sjáum við baseline 2 rem og rem skilgreint 20 pixlar í einu remi. Þannig að fyrirsögnin hér H1 er sett sem font size 3 rem sem þá 60 pixlar og línuhæðin 120 sem bæði er margfald af þessu, þannig að við sjáum að hún passar hérna á. Sama síðan fyrir meginmálið og fyrir neðan það margin sem akkurat 1 rem, þannig að þetta allt passar og það verður flæði á textanum sem að svona fljótt á liti lítur bara svona akkur að vera að leggja vinnu í þetta, en í raun gerir bara allan textan svona smekklegri, læsilegri og svona fáaðari einhvern veginn. En litir og bakgrunnur er síðan eitthvað sem við getum átt við í gegnum CSS og það er í raun í gegnum bara background eigindin. Við getum sem background color sem við séð nokkuð oft, en síðan getum við líka sett background image sem vísar þá í URL og færir þá sækir mynd og notar það í CSS. Og þetta er eina leiðin fyrir okkur til þess að vinna með myndir í CSS, en yfirleitt erum við bara að vinna með myndir sem eru bara í IMG í HTML-inu okkar, eða núna nýlega miklu meira orðið það að við erum að nota SVG myndir sem við erum vektor grafík sem við erum að setja í vefinn okkar og getum svo stílað nánar með CSS. En þegar við erum búin að setja til dæmis mynd, þá getum við skilgreint hvernig hún á að haga sér. Á hún að endurtaka sig, á báðum ásum eða bara á X-ás eða Y-ás. Þannig að þá getum við stakka mynd sem fer fram og tilbaka eða upp eða niður eða bæði. Background position skilgreinir hvar myndin á að birtast. Þá getum við sagt að hún eigi að vera í grunninn frá vinstri, top eða bottom eða center. Background attachment, þá getum við átt við hvernig myndin er först í scrolli. Þá fáum við svona effektin að við sem svona scrolla yfir myndina sem að myndin er först, en elementið sem er undir henni það rennur bara yfir myndina meðan myndin er först, ólíkt því að myndin sé í raun að færast upp með myndinni. Síðan getum við skilgreint þetta allt með background shorthandinu, en það er ákveðið hérna að ef við skilgreinum ekki liti sérstaklega þá verður hann transparent. Þannig hérna erum við að segja settu hvítan bakgrunnslit með mynd sem er BG, PNG, hún á ekki að endurtaka sig og hún á að vera staðsett frá vinstri topp. Síðan eins og við séum getum við notað color eigindi til að breyta lita á texta elements og það tekur bara við litagildi. Síðan höfum við séð
leiðir sem við höfum notað til þess að fela texta, en stundum viljum við líka setja einhverja mynd í staðinn fyrir texta, þó svo það sé minna og minna notað. En þar getur við til dæmis verið með lista af séra þessu á Facebook eða Twitter eða Pinterest eða einhverju, og þá getum við sett logo í staðinn fyrir heitin. Þá getum við oft bara haft einhver tóm element, en þá það ekki aðgengilegt af því að þá skjálesari bara eitthvað tómt element í staðinn fyrir að hafa bara eitthvað share on Twitter. Þá getum við bara falið textan og sett myndina í staðinn, og þá hérna aðferð sem að gera þetta. Þá þetta var einu svona -9.990 pixla hackið, en núna þetta hérna, og þetta raun svipað á það sem við erum að gera með SR only klassanum þannig í verkefni 3 eða 2. Sér gegnsæi sem við séð með litina, séð hvernig við getum sett í raun með RGBA og HSLA föllunum, liti með gegnsæi alfa gildi sem á bilinu 0 til 1. En síðan getum við líka stýrt bara gegnsæi á heilu boxi fyrir sig, og þá þýðir það í raun bara allt boxið og öll börn þess verða gegnsæ. iPad Bogo. En þá í raun einn sem default gildi, það ekkert gegnsætt. Svona, úps. Svona. Eða þá 0, að það sé í raun alveg gegnsætt og sést ekki neitt á það. Þannig að við skoðum dæmi það. Þá erum við hérna með í raun einhvern lit og hún með eitthvað box, og það í raun hálf gegnsætt. Við sjáum að bakgrundliturinn hérna settur box ofan á, svo við sjáum hérna ef við bara fjarlægjum þetta, þá erum við í raun með vefinn hérna, það bara bleikur bakgrunnur á öllu saman, bara background color pink á öllu. Síðan erum við með þetta box, og þá þegar ég tala box, þá það í raun eitthvað element sem við búið að taka á sig einhverja stíla. Þegar ég segi element eða box, þá eiginlega bara þetta hérna eitthvað box sem við sjáum hérna, sem highlightað núna hérna uppi, og það hefur einhverja stíla. Og það hefur sérlega stílinn að það með bakgrunnslitin svartan sem er 50% gegnsær. Þannig að við tökum hann í burtu, þá í raun erfist bara bakgrunnurinn í gegn og við fáum bleika bakgrunnin, en hérna núna setjum við í raun svartan hálf gegnsæjan lit, og ef við breytum þessu gildi þá sjáum við hvernig það fer yfir að vera ekkert gegnsætt yfir í að vera alveg gegnsætt. Þegar við getum stýrt í hvernig, og það verður til einhver litablöndun á milli þessara tveggja lita sem eru þannig. Síðan getum við líka lent í því að við erum með einhverja mynd sem við erum með í bakgrunni, eins og hérna. Þá hérna bara eitthvað svona pröfuspjald. Þá sjáum við hérna, út af því að það svart á þessu, þá lendum við í því að við sjáum ekki textan, hann blandast við myndina, og við getum í raun lent í því að við vitum ekkert hvernig myndin verður, þannig að þá oft gripið til þess að setja eitthvað svona protection lag, þar sem við setjum auka box inn í boxið okkar, og við notum hérna leiðina til þess að fylla út í foreldur okkar sem við sáum í visual formatting fyrir 2 vikur síðan, og gefum því síðan í raun hvítan bakgrunn yfirleitt og stillum gegnsæið, þannig að við sjáum í raun textan. Þannig að þá sjáum við hérna með og án protection hvað það gerir það verkum að við getum lesið textan. Og svo að lokum þá hérna í raun box sem er í raun 10% eða 90% gegnsætt, og svo förum við upp og þá sjáum við hvernig allt efni innan boxins verður ógegnsæra eða gegnsæra eftir því sem við breytum opacity gildum sjálfum. Þetta síðan það sem við notum oft þegar við erum að animata hluti, þá notum við opacity oft til að láta hlutina birtast svona rólega inn. Síðan getum við notað gradient, sem þá í raun svona litastiki sem að við segjum farðu frá þessu gildi yfir í þetta gildi, og þá getur það verið línulegur eða jafnvel bara í ólínulegur eða á mörgum axis, og þá þetta búa til alveg alls konar liti og alls konar töff hluti, og það yfirleitt nota maður eitthvað tól til þess að búa til gradient, og það sem þetta dæmið
hjá okkur núna er í raun hvernig þetta svona allt spila saman. Þannig að við erum með textan úr fyrra dæminu, við erum með hérna einhverja fyrirsögn sem liggur hún á einhverju mynd og svo skrollum við, þá sjáum við að myndin er föst á meðan textin skrollar og ef við skoðum hvernig þetta hagar sér þá erum við með header hérna og headerinn er með þessa mynd og hann er líka með transparent lit sem þýðir þá það er engin litur á bakgrunni, það er bara þessi mynd sem kemur hérna. Síðan kemur H1 og þar er einhver text shadow, þar sem við sjáum í raun að það er einhver svona ef við stækkum þetta kannski aðeins, hvað er svona, kannski aðeins meira og sjáum við eigum við hérna text shadow, við sjáum líka að það er komið svona editor hérna í tólinn, þannig að þá getum við gert þetta eitthvað klikka töff sko eða ekki og áttu við alls konar svona, þannig að þetta ná fram alls konar svona einhverju en oft er þetta svona betur notað í mjög litlu og mjög svona subtle, eitthvað svona rétt undir, eitthvað svona, ekki tapa sér í þessu. Og svo er ég hérna á headernum, þá er í raun myndin hérna, þessi mynd, þannig að ef við skoðum myndina þá lítur hún svona út og hún er í raun birt í bakgrunninum. Hún er í raun no repeat og með fixed, þannig að ef við segjum hún er ekki fixed, þá er hún skrollast hún með, þannig að þá er munurinn hérna, þá sjáum við að myndin hreyfist með, en ef hún er með fixed þá er hún föst og meðan að hitt efnið allt skrollar. Og hérna er staðsetningin, þannig að ég get breytt í raun hvaða partur af henni er miðjaður, þannig að hún er núna akkurat í miðjunni. Og síðan erum við með hérna í bakgrunnum á öllum vefnum, þar erum við með línulegan gradient sem fer frá hvítum yfir í svartan og þá eftir því sem við skrollum niður þá sjáum við í raun hvernig þessi gradient er hérna. Og svo erum við með hérna eitthvað lítinn sætan Twitterfugl og þar erum við að nota þetta að skipta út textanum fyrir myndina hérna sem er Twitter-íkonið. En í dag þá myndum við alltaf nota í raun SVG myndir hérna sem gefa okkur meiri kraft og við munum sjá dæmi það í næstu viku. En þá skulum við bara taka okkur pásu í 6 mínútur og byrja aftur klukkan 15:50.